Bienveni a tou bann kamarad zournalis pou nou konferans de pres, kot mo pou sirtou komant lor enn konsta ki nou fer de la sitiasion politik ki pe prevalwar. Napa okenn dout ki, dayer, sak semenn nou pe dir li, lapopilasion tre remonte kont le Premie Minis e kont sa gouvernman la. Ena enn santiman bien for ki sa gouvernman la finn abandonn lepep. Akot enn Premie Minis pe get zis so lanbision personel avan lintere pei, e pe fer tou pou sey sov limem e so klik. Pe fer tou pou kontigne protez so lanpir e pe servi bann institision kontinielman ki'nn vinn zordi bann instriman politik pou servi zot bann bezwin e kontigne fer bann cover-up. Sirtou cover-up, kouma mo pe dir, se konsernan tou sa bann pros di Parti Travayis, pou ki sov zot dan bann diferan kiksoz kot zot inn inplike. E nou konstate osi ki dan lamas, ena enn parti dimoun ki pe revolte silansiezman. Parski zot realize ki ditor sa gouvernman la pe fer a nou pei. E mo'nn remarke osi ki Navin Ramgoolam, anmemtan, li'nn adopte enn stratezi pou sey maniganse, pou sey devie latansion de lapopilasion lor bann problem ki toulezour nou pe trouve, e sirtou bann problem ki lepep pe fer fas. E dimoun pa finn bliye bann skandal ki finn ena. Kouma skandal Betamax, kot 8 miliar pou lafami Jeetah. Skandal lor bann liniversite, kouma Elim, kouma DY Patel. E sa manier ki sa gouvernman pe kontigne soutir sertin dimoun ki pe arnak bann fami ki pe fer zot zanfan avek boukou sakrifis etidie, sey gagn enn diplom, enn degre o nivo tersier. Skandal lor hedging de STC, kot lepep inn bizin tir 5.4 miliar roupi de zot pos. Skandal o nivo Mauritius Duty Free Paradise, kot inn donn bann kontra a pros di Parti Travayis. Skandal Airway Coffee. Skandal Jin Fei, ki ziska zordi ankor inn res enn proze kot tou seki ti promet sa pei la, nanye pa finn arive. Skandal lor konstriksion batiman SICOM a Guljury. Skandal lor kanpman Roche Noire. Mo pa bizin dir, anfin, ki mo pou al rant dan ledetay, ki manier ti pe donn kontra pou stokaz gaz, 1.5 miliar, e apre inn aste kanpman. Mo pa le al rant dan bann detay la, me mo pe zis mansionn skandal kan mo pe koz bann spekilasion e kan mo pe koz kanpman lor terin Tamarin. Sa osi dimoun inn fini bliye ki ti arive. Inn aste sato dan Floreal. Skandal lor pri disik. Ki manier Ramgoolam fer enn deal an desam 2007 avek MSPA. Swadizan deal kot Morisien sipoze sorti gagnan, get ki pri disik inn vini zordi. Donn kado 5 miliar a sa mem bann dimoun ki li'nn abitie kritike. Li ti abitie apel zot bann baron sikriye. Skandal Microsoft. Hein? 250 milion roupi, lepep inn tire depi dan zot pos pou aste 7000 lozisiel san okenn rezon. Ponzi scheme. Hein? Madam Kaba. Parmi Madam Kaba. Skandal, anfin, skandal, trafik ladrog. Trafik ladrog, zordi, kes Gro Derek. Nou kone ki manier pros Parti Travayis inn gagn proteksion. Skandal ki ti pou ena lor trafik zarm, koneksion avek minis pou fer sa kalite biznes la. Skandal National Identity Card. Kot cancel enn tender, kot sa mem travay la ti pou fer par enn konpagni pou 400 milion roupi. Premie Minis inn al koz ek enn lot konpagni, 1.3 miliar. E mo pa pou koz lot laspe konsernan sa skandal la, kouma pe rod restrenn nou liberte dan sa pei la. Sa, ena enn kes devan lakour. Nou a gete ki zizman pou dir. Skandal Sarako, hein, ou lafami Sitaram inn gagn 3 miliar roupi, lepep ki pou bizin tir dan pos peye. Skandal pedofili dan MITD. E la, mo profit lokazion parski sa inn revinn dan laktialite. Zordi pe dir pena kes. Premierman, ki'nn fer? Kone ki apel nway le pwason. Dir pena kes kont Madam Soodasing, pena kes kont Madam Baudet, pena kes kont Pravind Jugnauth. Apre dir pena kes kont Misie Narendra Nirmomsi. Met tou ladan la. Me get sa. Enn lot zour, mo pou vinn avek enn konferans de pres pli detaye. Me tou sa bann lanrezistreman ki finn ena, ki mo finn prodwir lapolis. Ki manier Minis Bunwaree ti dir, to pe fer move garson? Hein? Ale, kouma li kone to pe fer move garson? Ki savedir sa, move garson? Hein? E mo pou transfer twa, mo pou avoy twa Beau Bassin. Sorti Ebene pou al Beau Bassin. Efektivman, li transfer li, avoy li Beau Bassin. Kifer? Pou so madam kapav vey lor li, pou gete si pa li pe fer bon garson.